Shalom Mamanginang, ada orang so masuk kita di acara nomor 10 di sekitar surat Kur Punguan Ina Kamis di bagian A, di Roker Magabe Kur Punguan Remaja Naposo Buluk HKBP di bagian A, Punguan Kur Ina Kamis bagian B, Songonima buah-buah sian hame, melatih madita. Masuk mahita, terbuka medete sebuka de nomor 100 ono plus ya ayat sada satu ayat tulu. Maret de mahita.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonondo di dok Tuhan Jehovah, John nama au, jal alusakku ma ibana, sadongan aku do ibana juppa hagogotan, paluauku do ibana jala marmulia, ibana bahenoku, saya pamapokku do ibana sarimatua, mertua dona hudul di pengodingan nina tumimbuli, jalanamian di linggoman ni pargogo na suhatu dusan, namandok tu Jehovah, haporusaku, jala pertano batuaku, debataku, marhaporosan tuhodo au, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami para seroha na sumurung, debatani hatuon nami, huingot hami do di akka aryaon, panaonon dot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai mamikiri sude na tinaon nai, patadahon ma tuhami dosa nami, asa diarsakon roha nami, asa hupopomi, hisap-hisap dot sakap-sakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manobus hami, asa martua hami marhite siani, rodi saliling-liling na, sepatupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amen. Mared di mahita. Tabigay mapatik ni debata ni mingguta sa derion, ima patik na patuluhon. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, iyanggo soture dalan na, ay hona uhum na dosugot akka na marsineang di guar na. Ido sahat na, atong rap mangidugugo mahita siyan patiki, rap mahita mandok tu debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoy mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Marede mahita.
Tatopo tima dosa tanda godang itu di bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata parguguna suhatu dosan para serohana sumurung aman Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni bangsom haba diaon mi manopoti jalam ngangguk kondosa nami mas sajojot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naruai dang huhaulongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami dibaheni tamadori masmu jala uhumiu tuhami hamatian saliling nililing nai alay nama porus mahami nuwaeng di tuasi ni roham nagudangi mangidosian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna seurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dod ala ni guarmu na badiay ale Tuhan seasi maroham di hami halak na dangolon amen tabigima baga-baga taringot hasesani dosata para si roha jala pardengan basa do Jahoba lambat tarimas jala para si roha godang dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata jala dang dibalosson tuhita hombar tu akka hajahatota
Songon asin rohani ama-ama mida akka anakna. Asin rohani Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Punguan kur inahana.
Trupuk epistel na minggu sadarion, imana tersurat sian Markus 10, ayat 46 ayat 52, marsika soring mahita manjahasa. Dungi dibongoti na sidama huta Jeriko, jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dot halak na torop, adong mahudul disis dipinggol ni dalani, sahalak si panehene nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi di BG ibana, Yesus nasian Nasaret doi HP, dibuka manjujuhon. O Yesus anak ni si Daud, asi maroha midaau. Lado mamisang ibana, asasip nian, alay lam digogo do majuhon, alay anak ni si Daud, asi maroham diau. Jadi sulun ma Yesus, didokma, johamu ma ibana, gabe di jauh mana ma pitungi, didok ma mandok ibana, pos maroha, hehe maho, di jauh doho. Jadi hatop ma ibana hehe, laho mandapotun Yesus, laos tading do anggo ulosna. Dipakulingi Yesus ma ibana, aha dipanggil di roham si bahenok putuho, jala didok nama pitungi matu ibana, guru nami, naeng mardida manian mataku. Dungi didok Yesus matu ibana, laho maho di pangulo ha persyon midoho, jala mamitur ha marnida ma matana, las dihutun ma Yesus di sadalanay, ido sahatna, martua doakan na tumangyon hata ni debata, jalan nau peopsa, amin. Punguan kor remaja na poso bulong HKBP.
Hidup
taha tidakku maha persiotai, songon nahina tidakku ni dongata saha persiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni selatus, nama tetar pajal lebana di hau pinar silang. Na tuat tubano toru dong ditanom, na mulak mengolo di hari patuluhon, nama naik terus rugola hundul tusiamun di bata Jahoba, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana pemamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolo do namate, au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot di asesaan di dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Punguan kur gabungan sada. Salam. Titing dihita di minggu ta sadarion ima minggu info kapit tanggal 10 Februari 2024. Topik Jahoba pabotohon akadalana. Nomor sada, Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tusude ruasni huriata namandohoti parmingguon sadarion jala aka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali mar minggu di gereja ton hu pasatami hata parhorason sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debatama hita marhite parminggota sadarion. Nomor 2, Hame Parhalado Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat ulang tahun, hatu tubuh, dohot ulang tahun Parsaripeon, turuas nama ulang tahun di minggu patoluhon di bulan Februari 2024. Saya dilehon debatama gajang ni umur, hahi pason, dohot aka las ni roha. Hata ni debata tuna marulang tahun, ima sahat ro di hatu tubuhmu, saya totongdo ahu jala ro dina umbahen saya audo mangusung hamu. Audo membaheca nasai laon, audo manopa, audo mangabin, jala audo paluahon nuaeng. Yesaya 46 ayat 4. Aka goar nama rulang tahun, boy mataida di infokusta di huriata. Nomor tolu, Dagdanak Nasorang. Di hari Senin 12 Februari 2024 nang salpu nunga di basa-basahon debata sadadak nadak boru di keluarga Presley Sitorusran AMD Cap Sian Jalan Gagak Hitam nomor 37 Medan Ruas Wek Jordan hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Nomor 4, mamuka di minggu ta sadarion nunga mendaftar ulang gabe ruas ni hurieta ima keluarga L Frans Wilfred Hutajulu
Epa Rosalina Borusiagian, Nasida Maringanan di Jalan Sewambu Baru, nomor 15B, Ruas Wek Bethesda. Nomor 5, Titing Nanaing Marbagas, Titing Parjolo Dohot Paduahon. Neng Manjalo Pasu-pasu Parbagason ma, Pangoli Daniel Jodi Dolok Saribu Eskom, anak ni Amata Dr. Andes Nimrod Dolok Saribu SE, tubuh ni Inata Agustina Boru Sitorus SH, Sian Jalan Karya Tolu, Gang Bersama, nomor 110B, Helpetia. Huria HKBP Helpetia, Resort Helpetia, Distrik 10 Medan Aceh. Dohot Orwana, Selin Lumongga Angelika Boru Panjaitan, AMD AB, Boru Ni Amata, J Batara Panjaitan SE Nahinan, tubuh ni Inata, Meriati Penny Boru Togatorop SH MH, Sian Jalan Saitungtung Baru, dalam nomor pitu Medan. Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh. Sakapni pamasu-masuan di HKBP Helpetia Resort Helpetia, Distrik 10 Medan Aceh, Jalan Mawar Raya, nomor 27 A, Blok 17, Helpetia, di hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024. Nomor onom, Papungu Pelean, Sadarion Papungu Pelean Tujolodo 2A 2B Dohita Tu Haporluan di kantor di pusat Dohot Pembangunan. Paduahon tuari Minggu tanggal 25 Februari 2024 Nanaing Roh. Papungu Pelean Tujolo 2A 2B Dohita Tu Haporluan di kantor pusat Dohot sentralisasi. Papituhon nomor sada seksi Paropuan di hari Jumat tanggal 23 Februari 2024 di Patupa seksi Paropuan ni Huriatado PHD Paropuan masuk pukul 15.30 WIB, maringanan di gereja Domutusi Riyama Sude Paropuan ni Huriata Mandohoti Ulaoni. 2. Subseksi Punguan Inahana Mamuka di hari Rabu 21 Februari 2024 di Patupama PHD Dohot Latihan Kur Punguan Inahana di Huriata masuk pukul 10.06 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu Domutusi Riyama Sude anggota Punguan Kur Inahana Mandohoti Ulaoni. Tolu subseksi Punguan Ina Kamis Mamuka di hari Kamis 22 Februari 2024 di Patupama PHD Dohot Latihan Kur Punguan Ina Kamis di Huriata masuk pukul 10.06 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu Domutusi Riyama Sude anggota Punguan Kur Ina Kamis Mandohoti Ulaoni. Paopaton titing tambahan seksi Naposo Bulung dari Sabtu 24 Februari 2024 di Patupa seksi Naposo Bulung ni Huriatado Partangyangan NH HKBP masuk pukul 10 sia 30 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu Domutusi Riyama Sude anggota remaja Naposo Bulung Mandohoti Ulaoni. Nomor 8 Marturia Dohot Dewan Diakonia
Boima Taida di Impokusta di Huriata. Nomor 10 Partangyangan Wik, Boy Taida Songona Adong di stensilan ni Tik-Tikta. Dohot naman jabui Partangyangan di hari Rabu, dohot Kamis. 12, 10 tolu, dohot 14, 15, Boima Taida di Infokus ni Huriata. Nomor 16, ruasna opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada, Catherine Veronica Borusiagian, Wek Jordan, opname di rumah sakit Adpen. Paduahon Dr. Andes B. Sitombul, Wek Galilea, pemulihan di rumah. Patoluhon Nyonya Tampu Bolon Borusibuya, Wek Nasaret, opname di rumah sakit Adam Malik. Paopaton Antak Sitanggang, Wek Nasaret, opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 10 pitu, nama make gedung sekolah minggu dohot gereja, Boima Taida di Stentil di Titingta. Titing parhepengon dohot sentralisasi, dohot keuangan diakoni sosial huria, dohot keuangan pembangunan. Boima Taida songona adong di lampiran parhepengon ni Huriata di minggu sadarion jala moliatema upasat hami tu akar ruas nau mangalehon pelean bulanan, tahunan, pelean persepuluhan, hamoleateon, diakoni sosial Huriata, tok-tok ripe, tu pembangunan Huriata, saya ditambahi Tuhan ma, nasa pasu-pasu tu hita saluhutna. Songonima titing namasa, dohot nanaeng tapatupa di bagas minggu ta sad. Mauliate ma di hita, tarubobi ma di Tuhan. Salam. Shalom. Tapa bunga peliata sada A sada B huhut mahita marede.
Mauliate sobanami tuho Tuhan, na mga luasami, jalan na mga leho partikia di hami, marpungo di bagas joromon marhite minggu nami. Madok mauliate hami di parnguluon na nilehomi, tarbahek kami margugo jalan marahi pason, mangula nasa ulaon nami. Jalan naik tangi honon nami hatam, nagabi sulu-sulu jala hagugon, di perdalanan si voluson nami. Asa tung tugu hami di bagasa katami, di bagasa ka persiaon nasitong, jala mangulahon lomoni rohami hami, di bagasan parnguluon nami di tongani portibion. Pasu-pasu mahami di hatam sadarion, nagabi sulu jala hagugod di hami. Orasi hami siad dosa nami, tung ias mahami buri, asa tung denggan hami di jolomi, jala marahai baruan. Jakon mahami Tuhan marhiti asini roham, Tuhan nguluan na pinatu pami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom amanginang. Hatani tu hatta di hita di mingguta sadarion, imasian pesalmen 25 ayat 1 ayat 1-10. Hujahama di hita jala tapai huti hukma songonoma didok. Tangiang mangido haluaon sian musuh dohot sian dosa. Ede sian sidapit. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku. Ali di mataku marhaposan tu hodo au. Unang tung paila au. Asa unang marsurak-surak akka musuku mida au. Dang tahe tagamon tarurak sude akka nama kaposiho. Say maila dosugot akka pangose suada alana. Ali Jehovah say pabotohom matuaw akka dalammu, jala ajar hotuaw akka bugasmu. Say togu-togu maaw tu bagasan hasitongammu, jala ajar yaw. Ay hodo debatani hatuawku, hodo nahu haposi ganupari. Say ingok maali Jehovah akka denggan di basam, dohot asini roham, ay siyan narobi do akkai. Sayunang paingot-ingo akka dosa ni haposokku, dohot pangalaw siyokku. Say ingot maaw ali Jehovah, hobartuasi ni roham, alani denggan ni basam. Pardenggan basa jalan abonar do Jehovah, alani dipodahod do dalan natigori tuakka perdosa. Di parnonohod do uhum tuakka nadangol, jala diajar hod dalan na tuakka natarjepol. Asini roha, dohot hasitongat do sude dalan di Jehovah, diakka na mangaraduti padanna, dohot akka panedang yonna ido sahakna. Tipe manang pribadi, manang bentuk kesungguhan, nihalak molo martangiang atau si partangiang. Diibaratkan halak na mawas minum, na male, molo male, dia sangat mencari dan menginginkan makan pasti. Mawas pe songonido, molo nunga mawas ikon dilului jala ikon minum. Songonido pakilalani molo natutu martangiang. Kalau dia benar-benar memang si pendoa, seperti seorang petani juga, yang terus bekerja menanam, merumput, menunggu lama, tapi dia meminta dan berharap berhasil atau memanen. Ido pribadi ni halak si partangiang. Mungkin pribadi ta si partangiang perlu sukunotta, manang evaluasiotta. Ala martangiang dongan, doho tiba martangiang. Mungkin dang si partangiang datutu do pehita disi. Molo hira adong narikotian baru martangiak kita.
I kebutuhan kepentingan pribadi dope. Molo alani narikot narihita. Jala adong muse alalas rohana gudang pasu-pasu. Baru martangiang ibana. Ipe ala adong akka kebutuhan-kebutuhan na menyangkut tu perasaan. Si David dison manang Raja Daud hobar tuguar ni minggutta impo kapit. Lapatanna jowonna mau jadi alusakku ma ibana. Si partangiang situ tu si David dibaritaho di turpuhon. Ahama dido ibana ku angkat jiwaku ninna ibana di bahasa Indonesia. Tuhodo au marhaposan ninda. Buasa tu Jehovah ibana marhaposan. Ala iwoto ibana mual ningoluna. Dangadok sianda asing. Hola dewatado. Jala ditada ibana dirina. Dan tarpatupa ibana manangaha. Jala dietong do ibana jolma. Naso margogo. Naso boy mamikiri manangaha. Manang dia. Alani takasma di pasahat ibana diangkat di pasahat jala marhaposan. Tulus ibana tu dewata. Laho pasahat ton ngolunai. Bahasa tu dewata ibana marhaposan ala dalan di dewata tigor. Cerita di turpuhon ahado haruana masa tu si Daud. Nunga matora saha porsiaonna. Alani marpanidangium maibana di masa tuana. Idok ibana. Dia mengenali dan tahu dan menyadari masa mudanya. Jala situ tu di sesali. Jala dia sakon ibana do dosana. Tangyang na situ tu parjolo asima roham dia. Alanyaha diau pardosaon. Songone edetai. Ale amang asiroham diau pardosaon. Ya benar-benar dari dirinya. Apa dosa Daud? Yang diceritakan dalam Nats. Waktu masa muda. Situasi di mana dan waktu muda be. Alai ngamatora saporsiaonna. Nggak disadari ibana jalan dia waktu muda berbeda dengan jalan Tuhan. Berbeda do dalan di dewata, tu dalan di ibana di masa muda. Dalan di dewata tigor jala denggan. Dalan di ibana di waktu muda penuh dengan dosa. Dengan emosional, dengan egois, dengan mengandalkan kekuatan fisik dan dia tidak bisa menguasai hagiok ni dagingna masa muda termasuk di turpuhon dosa nibana nani ingokna ima ketika dia berjinah idona ni pangidona karena dari iman sian haporsiauna molo diingok dewata do pedosana molo dang asirohani dewata ripas maibana dang di ibana behangolua saleling ni lelengna. Ido dihatahod dihita. Ido tujuatta. Asa mangolu di dalam di dewata. Jalata sadari di dalam di haposooni. Berbeda jalan kita bahkan sampai hari tua kita. Berbeda jalan kita dengan jalan Tuhan. Alani tuhodo hu pasahat rohaku. Marhaposat tuhodo. Asa unang say di dalak kiau. Asa unang say di pikirak kiau. Asima roham. Unang ingo-ingo akadosaku di haposokku. Apalagi di bagasa sonarion, dunia menawarkan orang-orang muda belum resmi pernikahan suci sudah melakukan kehidupan keluarga. Itu dunia. Ya. Alai halak na porsea, doh na marhaposan tu Jehovah, dia tidak akan tergoda dengan hal itu. Jalannya adalah jalan dosa. Itulah orang-orang muda. Orang-orang muda. Itu termasuk tadi egois. Terbawa hagiok nidagi. Tahu nafsu duniawi. Jala
dang boy ibana berdiri kokoh di kebenaran, dia hanya hidup di jalannya yang dia pikir itu tidak bisa dibedakan apa itu salah apa tidak. Dia tidak menyadari, orang muda sering tidak menyadari. Memang songonido nang si Daud dipakai lalahon ibana do. Dalan na dang di dalan ni Tuhani di masa mudana. Alani lam matoras maibana matoras inda ibana ma. Kasihanilah aku. Asima roham aliamang. Unang ingoti-ingoti, unang rasipau, unang maguau. Asa diau hanguluas saliling-nililing da. Ihodo rohatku, jiwaku, ngolukku. Bentuk salah satu tadi di cara berdoa. Cara berdoa. Asa takas hita, molo martangiang, molo beribadah. Unang alani mut-mutan. Lagi lomo rohatku. Lagi kita perlu menyadari akan hal itu. Juwon na mau jadi alusak kuma ibana ninda sian guarni mingguon. Orang yang menderita atau itu bentuk orang yang sedang menjerit. Orang yang menjerit itulah orang yang berdoa. Jeritannya disampaikan kepada Tuhan. Mungkin menjerit pun dia ke orang lain. Atau mungkin dia terinjak di tengah keramaian. Belum tentu ada orang yang sigap mengangkat kita sekiranya kita jatuh. Belum tentu. Mungkin semakin diinjak, mungkin tidak dipedulikan seperti epistel. Bertahun-tahun sampai hari tuanya menunggu Yesus, orang yang buta, mengemis di jalan, gak ada yang peduli. Bahkan kata-kata kasar yang dikatakan orang sekitarnya, orang Yahudi, dia berdosa. Dia orang terkutuk, tidak boleh bergabung dengan orang yang beragama, dengan orang beriman. Kata-kata yang menyakiti dan persekutuan yang menyakiti yang tidak bisa dapatkan bersama-sama dengan orang biasa atau orang yang hebat dirasakan orang buta tersebut. Tetapi mata hatinya tidak tuli, tidak buta. Dan telinganya juga jelas mendengar, melihat Yesus yang sedang berbicara dan lewat. Dari epistel itu kita belajar, apakah kita memang jelas mendengar telinga kita terhadap suara Tuhan. Ketika jelas mendengar suara Tuhan, orang buta tadi, Yesus berkata, ahana pinangidoni roham, naing mernida au. Kehidupan kita manang ngolutta songonakin, molo menjerit manang marsitaonon, orang tidak melihat kita buta terhadap kehidupan orang lain. Kepada diri kita sendiri juga, kita buta, tidak tahu. Apa yang kita katakan tidak tahu, apa yang dikatakan orang lain, tidak jeli, tidak sigap, tidak mau tahu. Itulah keegoisan kita sebagai manusia. Padahal akana persiai, aka anak di dewata, jalana marhaposan tu dewata, imanakin, dang di dalan nai ibana mardalan, alai di dalan ni dewata. Dalatai gok dosa, jala sia-sia dohita, dalan ni dewata ima, dalan hati goran, ima holong dohot asiasi. Alani bahasa ikom marhaposak kita, jala bahasa didok jowon nama aku. Artinya Tuhan mengatakan kepada kita supaya kita juga menyebut namanya, supaya kita berkomunikasi dengannya. Makanya disuruh kita berdoa. Dan naso diboto Tuhani keperluata, bukan nggak tahu Tuhan kebutuhan kita. Makanya ditanya orang yang buta itu, ahana pinangidom, artinya asa makatai di ibana. Asa nidok nuna idok nibana. Asa dang naso iboto Tuhani ahana di bagas rohana. Alai asa idok kon ibana do, tu dewata. Asima roham dia. Holan asi-asi, hanya anugerah. Ayah aku pasahati, harus kita sadari hidup ini hanya anugerah. Molubui kita di bagasan hasusan,
mangan minum dope jala sehat, itu ada anugerah. Ido prinsip manang hapor siautai hanya anugerah. Holan asi-asi. Jala ido ditiup nang nama pitungi. Asi maroham diau. Karena nggak ada yang peduli, yang ada manusia, jiwa manusia mungkin tidak mengasihi orang lagi saat itu. Alasan adalah keagamaan, kan gitu. Alasan kita tidak peduli kepada orang lain, harta kita tidak berkurang, kan gitu. Kalau kita tidak berbagi, alasan kita tetap kepentingan pribadi, tidak bisa peduli dengan orang lain. Saudara dalam Yesus Kristus, marhaposan ima intina, ku angkat jiwaku kepadamu Tuhan dengan sungguh-sungguh hibul. Songon edetai hibul rohaku ninna. Harus tiap hari diperbaharui. Unangin narohatta molo nga beribadah kita, nungasih tong kita na beribadah. Harus ada penyesalan, harus ada perubahan, bahwa kita harus menyadari jalan kita belum di jalan Tuhan. Pribadi kita belum sesuai berkenan dengan apa yang Tuhan kehendaki. Daud di sini merindukan hukum Taurat, kurindukan siang malam ninna. Hatami huhasi holi arian borngin ninna. Bohasian nasarohatta do makasi holi i. Jalama pakrohod do tahilala mulo tajahata di dewata. Sa ganup hari, ganup manugot bersama. Misalnya tapaborha anak kota martangiang. Jalawu ibana martangiang sendiri. Jala roibana tubagas joroon songon sihanna. Komak kamit dalam duanya yang tidak mungkin sudah masa tua punya anak, tetapi dia berdoa. Itulah bentuk berdoa itu. Komat kamit dengan sungguh, dan dituduh dia orang gila oleh seorang imam karena doanya yang sungguh-sungguh. Kitalah yang menggambarkan bagaimana doa yang sesungguhnya, yaitu memang kita sungguh-sungguh karena ada jeritan kadang, karena ada jeritan. Tetapi berdoa itu adalah sebenarnya sebagai ucapan syukur, dan kita bicara berkomunikasi dengan Tuhan, dan kita hidup di jalan Tuhan, dan supaya kita berubah dari jalan kita. Penyesalan yang terdalam dari Daud yang kita terima dari firman-Nya pada hari ini adalah dosa-dosa waktu muda. Nah, upikiri siang turpuhon jangan-jangan hita satu hari tuat tapi tong di dalatta di bagasa dosa. Tidak mengingat dosa-dosanya, tidak menyadari, tidak menyesali dosa-dosanya di hari tua. Tong di bagasa dosa. Doh donaing mate, doh dongai son hosana. Tong merdosa itu ya anak konna. Merdosa ya anak konna tunatorasna. Doh dona otik nama umurna. Merdosa hidup ala namar sahid, ala subui meret, itabai dosana, tabai ma alasan, unang niya sanga merdosa hamyak anak konaon, asa marujung ibanenda. Jadi, bohape gajang ni umur nina tuwe-tuwe, marsahid manang sehat, ya haruslah di jalan Tuhan, unang songon pikiratai di bagasa dosa. Jalan kita yang perlu dipertanyakan pada hari ini dari firman-Nya. Membedakan bahwa namar haposan tu Jehovah diboto do dalam ni Tuhan do nasitong. Ajari mau, asi maroham, patau mau, hulehon rohakku, tuhodo marsigatung, tuhatamido nahu halumuton. Jala hatamido na yang peopokku, jala hanguluhonokku. Asa hobar tu hatamida lakku, parangekku. Unang silap di hata, unang silap di pangalaho, unang silap di akka paranguluan. Jalan kita baru dari pemilu. Kita tahu menjadi seorang pemimpin itu sudah menjalani jalannya. Jalan segala macam jalan. Perjuangan yang berat. Dan setelah sukses mungkin menduduki kedudukan tersebut, ngasai beda landa.
Disi ngasah hati bana tuh hudulan nai. Sonari mungkin kita merasa puas sudah menang misalnya jagoan kita, baik legislatif, baik presiden, baik itu RRI, baik dari masyarakat atau kabupaten. Jalan mereka bersama jalan kita sudah kita pilih dan mereka sudah mencapai jalannya. Sonari dalatta ma, ama dalatta, laos ape tuhatani dewata, disungguli kita. Jalan kita dari masa muda, jalan kita sesudah hampir selesai umur kita, masihkah di dalam dosa? Jalan kita apakah masih hanya memikirkan jalan hidup kita? Bagaimana makan? Dari mana pekerjaan? Apa yang kita kerjakan? Adonggo sampai matua ibana mocot-mocot. Pengangguran. Dan dipikiri dalanda. Dan dipikiri tanggung jawab tu anak konna. Padahal sonari gudang lobongan. Anak konna pedang dipature dalan ningoluna. Asabui ibana denggan merdalan. Di dalam lah tu masa depannya. Tidak berpikir kan gitu. Apalagi mak memikir itulah jalan anak yang tidak dipedulikan oleh orang tuanya. Contoh. Tidur, makan. Anak kita itu jalannya masa muda. Padahal masih kuat. Dan masih bisa. Ketika giliran hari tua nggak ada juga yang bisa dikerjakan. Perlu kita koreksi jalan kita bukan hanya di jalan Tuhan yang baik itu. Jalan iman. Tetapi jalan hidup kita. Untuk mencapai masa depan. Untuk kita makan. Untuk kita kerjakan. Untuk kita pikirkan dan renungkan. Apa yang menjadi jalan hidup kita. Jangan kita pasrah. Aku kan miskin. Gitu kan. Pasrah dia. Ya udah. Miskin aja lah. Gitu pasrah. Orang kaya atau punya harta bukan tanpa perjuangan itu. Kadang dia nggak tidur untuk berjuangkan. Orang-orang yang bekerja atau menjadi seorang pemimpin itu nggak tidur. Makanya kalau nggak menang, yang dulu kalau ditunjukkan melalui video, yang dulu berpakaian hebat, tetapi sesudah tidak menang, dia berjalan di jalan. Itu jalan orang itu. Dia tidak bisa atau manusia itu lemah. Membedakan bagaimana aku kalau aku tidak menang siapkah? Kan gitu. Kalau menang siapkah? Kan gitu. Sebagai orang beriman, manang halak naporsiai, pegang atta ido. Harus tetap di jalan Tuhan. Jalan Tuhan itu jalan yang baik. Dan jalan hidup kita itu tidak pasrah. Kita tidak hanya menerah. Tapi kita marhaposan tu dewata. Ku angkat jiwaku. Mengandalkan kuasa Tuhan. Dan hidup di jalan Tuhan. Dan merenungkan siang malam apa yang Tuhan katakan. Dan melalui doai jala merhite tangyang ima. Tapangido patuduhot tuau dalanmu Tuhan. Ido. Jala diedetai dulu maau Tuhan. Jala patuduhom matuau. Togu-togu maau. Parrohai, parbisuhi maau. Ahado siulauku. Ahado naing hanguluhonokku. Ahado naing sidalatonokku. Anak-anak kita ini kadang dia nggak sadar jalannya. Kebetulan jangan tersinggung napose ya sama remaja. Kalau ini saya ungkapkan, biar ikut orang tua memperhatikan remaja naposo. Saya lihat dari mereka memang rajin ke gereja, pelayanan multimedia, juga pelayanan di gereja dan naposo mereka laksanakan. Tetapi mereka belum tahu jalannya yang tepat dan benar. Yang saya lihat masih anak SMP atau anak SMA, mungkin yang senior, menunjukkan dia bergaya bapak-bapak merokok. Gitu. Ngumpul-ngumpul sama anak yang masih sekolah. Lalu saya bilang, kamu mengisap tulang-tulang bapak sama mama. Saya bilang seperti itu. Kamu membakar tulang-tulangnya.
karena kamu belum berpenghasilan, saya katakan. Semoga kalau mereka sakit hati dengan nasihatku itu dan kata-kata itu ada perubahan. Dan kita mau perhatikan, dimulai menghisap rokok, nanti karena ini basis daripada narkoba, daerah kita ini lama-lama nanti disodor-sodorkan orang, oh enak dan nikmat. Katanya, itulah jalannya. Jalan dia tidak bisa menentukan kebenaran dan kebaikan bagi dia. Memang pelayanan tidak cukup hanya di gereja yang baik, tetapi untuk diri kita juga. Jalan diri kita, pribadi kita, haruslah dengan benar. Mendengar firman Tuhan yang benar adalah terjadi aksi di dalam diri kita. Kalau kita sesuai hidup kita, pribadi kita, haruslah sesuai jalan Tuhan. Asal unang terlalap kita di siamangi nangi pikir hamu nong berju baik-baik molo tu gereja persea hamu nasida. Tapi dalam dah hudul di sana contohnya sudah tidak bisa menguasai dirinya. Kita bersama mereka saat kebaktian. Mungkin kan kalau latihan-latihan mereka tersendiri dan lain-lainnya. Mungkin mereka tidak bisa mengatur jalannya atau pribadinya. Alani kitalah pengajar yang handal untuk anak-anak kita. Kalau kita tanggung jawab bukan hanya ekonomi supaya mereka makan. Bukan hanya supaya mereka kuliah, bergelar. Tidak. Bukan hanya supaya pelayanan di gereja. Tidak. Tapi kalaupun pelayanan di gereja harus adalah buahnya. Dia tidak gagal kuliah. Dia tidak gagal juga bergaul dengan temannya. Dia juga tidak gagal di tengah keluarga sebagai anak sama orang tua. Kita harus bersama-sama. Tidak disalahkan Bill Pro atau pendeta atau sintua. Kita harus bersama-sama orang tua atau gereja dan masyarakat. Apalagi prinsipnya mudah-mudahan dari prinsip negara kita ke depan, generasi emas, Indonesia emas kita pegang itu. Itu akan terjadi generasi emas sama Indonesia emas. Itu harus kita mulai dari gereja. Dari diri kita. Dari keluarga. Tidak akan mungkin kita jadi anak emas. Songon naridoknya kana tua-tua. Madabutu tilam. Dangadongi. Ikon karejo do. Ngayatu siaka inanami kan. Ikon karejo do asabui ibana. Gawe anak emas. Indonesia emas. Sejalan dohita disi. Hata ni dewata doi. Dalan ni dewata. Ima haporsauna agamana. Mangihutot Tuhani. Akka parrohauna pikiran na gaya hidupnya. Ikut do. Ya kita katakan. Kalau secara umum emas na alai. Emas itu adalah firman Tuhan. Hasitong dak. Firman Tuhan itulah yang membentuk pribadi orang menjadi manusia emas. Generasi yang bagus. Alana idokkodo di hatani dewatakan. Hai pemalas belajarlah kepada semut indah. Bahkan tuh somut kita disuruh belajar. Didok musenang di Tesalonika. Tidak makan orang yang pemalas ninda disi. Dang mangan anggo parmalas. Jala idok do. Na manggotil do akan natu matangis. Indah parpesal menon. Kalau memang dia gigih sampai dia mengalami jeritan, tangisan, dan dia berjuang mengalami pergumulan, bahkan dia mungkin sampai lemah pikirannya atau jatuh, dia merasakan kengerian atau jeritan, tetapi dia akan menuai suatu saat itu kehidupan yang baik. Amang inang, alani nakin kesungguhan berdoa, nahu pasah nakin marhite turpuhon, imanakin ba sitong mahita di bagasan tangiang situ tu. Allah aku bereng gudang guna bersaksi adong ma dong aku biol pro geleng nai itori dungo edo setiap pagi dungo inna ijahahatan di dewata martangiang jala songoni sude nasida jala basude geleng na berhasil jala tarpasu-pasu ide dok ditur pohon
Halak na marahaposa tu Jehovah, ima tarpasu-pasu do ibana. Jala dang hona uhum. Jadi dang holan ngolu di pardagi ngono tarpasu-pasu, alai tarlumubi, ima di partodiota. Dia tidak akan ada yang memisahkan dia dari Tuhannya. Jadi song nido nipok rohani ido, apapun tidak akan ada yang memisahkan hidupnya dari Tuhan. Dan juga berkat-berkat itu tidak akan lari dari kita, pasu-pasu ini, jangan terpisah itu siak kita. Kalau sudah bagian kita, kalau memang sudah berkat bagi kita, tidak akan jauh dari kita. Bagi orang-orang di doa anak soleh, anak Tuhan, anak yang dekat dan yang berharap kepada Tuhan. Tidak akan, dan adong mabuati tupali. Alai molo lengah kita, molo idalan ni sibolisi do kita, molo tartogu do kita tu hamaguan, berkat itu bisa ada yang mengambil itu dari kita. Tetapi inilah kuncinya hari ini, joma ibadah. Berkomunikasilah dengan Tuhan. Melalui ibadah, mungkin di rumah, mungkin ibadah di gereja, mungkin di pertanian, mungkin dohot diaka perpunguan STM, marga dohot akan asingi. Benar-benar ibadah dan doanya memang husuk, memang mermulia Tuhan, memang terlihat di dalam diri kita, memang si pendoa, memang paragama. Jadi dang holan bentuk nomor minggu kita tarida si pertanian. Artinya bukan lagi milikmu dirimu, tetapi adalah milik Tuhan, milik orang lain, milik yang penuh dengan pengorbanan, melayani, memberi, berbuat. Songonau contohna, mungkin perasa aku ngau dan ngau milikmu na, milik gereja, milik masyarakat, milik orang lain. Mungkin aku sudah lupa bahwa aku punya saudara atau milik daripada saudara-saudaraku. Tetapi saya merasa saya sudah memiliki amang doho inang dan aku menjadi milik gerejanya atau milik Tuhan. Ima berbuat baik itu dan marhaposan tu dewatai bahwa kita bukan hanya untuk kepemilikan kita, tetapi bahwa kita adalah milik yang punya, yang memang kita adalah kepunyaannya. Apunana dohita, dan milik diri kita sendiri. Marhaposan maho tu Jehovah, ku angkat jiwaku. Jala joma ibana, martangiang dalammu makatai tu dewata marhite ibadah. Amang inang marhite pengalaman ni si Daud di Turpuhon. Apalana pinatuduhon ni ibana imanakin panolson yonna taringot tudusana. Jala imanak si pergumul honot taate. Dalatta ido dalatai. Unang say di bagasa dosa hita, pergumulkanlah dosa-dosamu. Mungkin gak sengaja, mungkin karena ketidaktahuan, karena ketidaksadaran, atau mungkin karena ala terbawa emosional, karena masa muda, mungkin karena kita darah tinggion, kan sembarangan langsung berdosa. Biasanya cenderung go halak na darah tinggion emosional kan, molo halak na rendah saya sip dan bui ibana tong madok si dohonon na tong doh orang tepak kan doh mangulahon ulah na denggan alai akan nirajan ni sibulis jok do ibana dang iboto manang na nirajan ni dosa dang di boto tong dia dalanda jala dia nguluna jala dia si bahenonna jala dia si pikir hononna. Ingatlah dari firman Tuhan. Aku tahu, kata pemazmur atau Daud, jalanmu berbeda dengan jalanku. Katanya kepada Tuhan, aku tahu itu. Jalan manusia itu memang Tuhan katakan, jalanmu bukan jalanku, pikiranmu bukan pikiranku. Demikian juga kehidupan kita ini, inilah jalanku, jalan sukses. Mungkin kita katakan, tapi belum itu. Jalanmu inilah yang kubuat. Jalanmu sudah Tuhan aturkan yang terbaik bagi kita. Apapun itu jalani di jalan Tuhan. Itu kuncinya. Apapun kehidupanmu, jalani itu hidup bersama dengan Tuhan. Di dalam kesungguhan, dalam kebenaran, dan di jalan kehendak Tuhan. Karena itu, mari kita berimpokapit. Jowon nama au. Jadi alusak kumaibana. Rap johita amang inang madokon. Impo kapit jawon nama au
jadi alusakku mai bana. Taingok mai songo dia bentuk ni. Amin martang yang mahita. Mau lihat Tuhan asido roham dihami pardosaon. Molo alani dosa nami dang tamahami. Majalo akan adenggan marhite pasu-pasum. Alai ditogu hodo hami tu hatam. Jala ditogu hodo hami Tuhan tu dalam. Jot-jot do dalam nami. Berbeda siad dalammu Tuhan. Manibil menelebeng. Jala tersesat dohok lilu dohami. Di perdalanan ninggolu nami. Daku boto hami. Membedakan mana yang benar. Dohok dia nasala. Jaladang bui hupature hami dalan dingolu nami. Dalan ni anakon. Dalan ningoluna. Dalan ni keluarga. Dohok akka siulaun nami. Dohok akka pikiran nami. Dohot penguasaan di akka emosional nami. Manang dihisap ni daging nami. Godang maralo tulomo ni roham. Tuhan ajari mahami. Asa mardalan di dalam mi. Di lomo ni roham. Di haliluon nami i. Tugu-tugu mahami. Uduk hami tu adopamu. Madetu jala magopu hami Tuhan. Alani dosa nami. Jala terkutuk alani pangalahon nami. Uboto hami. Godanggo nalilu hami Tuhan. Dia kasude parnguluan nang pikiran nang akadalan nami. Alain waing hatami jauh-jauh hami Tuhan. Di dalam mi mahami tugu-tugu asa unang terlalap pami. Di dalam hamaguan. Di dalam ni dosa. Dohot panugu-nugu ni sibulis. Unang say di sihami. Alai di dalam hati goram mi mahami. Tuhan asima roham tatap mahami. Gudang do nasoture. Akka pribadi parrohaon. Pemikiran. Doh akka na asingi. Di ngulu ni anak kon na nilehomi. Dang boy di pature hami. Nang siyan akka na posom. Nang siyan natoras. Nang siyan akka marhite pungan nasida. Asima roham di nasida. Di masa muda. Godang dalan na berbelok. Manang na manibil siya dalammu. Tuhan. Margugo manasida gabe generasi emas. Generasi na mangulu di baga sakatam jalan na porsea. Mencapai pendidikan yang terbaik. Ngulu na terbaik. Jalabui na sida mencapai masa depan. Na terbaik tu ngulu na sida. Di masyarakat. Tongani huriam nang bangsomi. Tuhan. Asima roham. Tatak mahami saluhutna. Songon hatami. Walan marhite jauh-jauh tuho Tuhan. Terbaik kami memarhagugon. Mangulu di bagasan dalammu. Hatami sulu-sulu nami. Jala hagugomi. Marpangusad dia tuho hami. Gabi hagugom may di hami. Dinagudang pergumulan. Persoalan manang sitaonon. Na hubulusan. Asiroham tatap mamulo. Hurang sehat hami. Mula dong akka parsahiton di pamatang. Nang di parrohaon nang partodion. Nang di halujaon. Di na pemilihan di bagasa saminggon. Paula magugo nami Tuhan. Marhiti asini roham. Asa di dalam mohami. Toktong marlas ni roha. Mamuji ho. Madok mauliate. Jala-dalanan nami masih dalanan nami tujuloon. Berjuang dope hami Tuhan. Alai mardalam mahami. Di dalammu nati gori. Di dalammu nadenggani. Di dalam hasit tongami. Togu-togu mahami jala pargugui. Lehom marihami. Hama malum ni roha. Molo di bagasak kasusahan. Doho pikiran tiur. Nang akka dalan nami ngulu nami. Denggan merdalan. Dang mangasahon. Hisap ni daging. Dohot pikiran nami. Tuhan. Pasu-pasu mahuriam. HKBP Immanuel. Asa. Akka nalosok dope. Ro tu parpunguan nami. Tu minggu nami. Tuktuhi marohana sida. Asa. Takas rohana sida. Dipasahat tuho. Jala marhaposat tuho na sida. Molo na say adong akasidalian na asing. Ngoma Tuhan na mangalihok kesempatan. Jala padaw akapangabatis yan na sida. Tu parsauran nami di tongan di huriam. Mauliate roha nami. Di sudi ruas ni huriam. Na tarbahin na sida dope. Maka maletehon pasu-pasum. Marhite pelean.
marhite sumbangan, marhite pelayanan, marhite gogo nasida, materi, roha, pikira, pabahenan, tutongani huriami. Gogo nami mai Tuhan, papatarhon harajaumu, dohok manugu-nugu ruas ni huriam, lahoro tuho Tuhan, jala pasahaton, ngoluna tuho. Tuhan, ruas ni huriam na subui rap dohot tami, alani parsahiton, natongon ok nami, inanami, inang Catherine Veronica Borusiagian, amang situa Dr. Andus Besi Tompul, inanami Neonia Tampubolon Borusiboya, amanami amang atak si tanggang, natongon nasida, ok nami dohok pemulihan, nang tongon nang di parsahiton. Tak terbahen sohacit, farir, jala, sahik na duk dipakilalahon nasida, tikyon, na pola tung, berhari-hari, nang dibagasa parsahiton, jala ikon konsumsi obat, sahat na dilehkodo penggolu di nasida. Tuhan asimaroham, marhite gugumi, dangadong nasotar patu paho, tanggal masahit, sian pamatang nasida. Jala tuhodo jauh-jauh hami, nang nasida, mangido hama malum, siako. Songon nama pitung, na malum, gabi boy marnida, songon ima, dihirim hami, kana marsahit, jala natongon akan dari bagasa parsahiton. Makirim tuho Tuhan, na malum do nasida, marahite halongangan, manang mujija nasiako. Songon ima nang yanakon dihuriam, nanaing mamuka parsarifeon, ima marga dulu 1000 dohok boru panjaitan di hari 24 hari Sabtu nanaing roh lehom Tuhan hari natiur bisu dohok gogo tu natoras nasida panguli dohok oroan lehon nang dinasida hai pason sikop jala denggan narikot secara di akan narikot di dana dohok tu ulaon pamasu-masuon nang diadat si patu paun ni anak dohok boru nuhriam merdalam mai di dalam jala lasni roha di nasida, jala di bagasan hasitongan doho hati gorami, jala mabuan pasu-pasu, tu nasida gabe keluarga nadenggan, tu hari naneng ro, di dalam sidalanan dadope rapon homa nang nasida. Tuhan, songoni nang ruas ni huriam na maluang tahun di bagasa samingguon, mau liate di pertambahan, manang umur na gajang di lehombo di nasida. Sailam martaba-taba ma, pasu-pasum di nasida. Gajang ma akalas ni roha doho pikiran, nang ngulu-ngulu, naso marnasuda, bohal nasida, bahenomu. Songoni manang akka parsauran nasida tuho Tuhan, tang tarsirang nasida, nguluna tuho. Songoni nang namarulang tahun pernikahan, gabi keluarga, na penuh tanggung jawab, nama haholongan, jala rodi nasaur matua, doho mauli bulung, las rohana tu akai anakon na nilehomi jala pasu-pasu ala ni hatami sadarion berdalan di hatami nasida jala mangulu di bagasa kata marulu puluk marlas di rohami ditongani keluarga masyarakat negara tarlumobi ditongani huriam di ngolu nami maho Tuhan di pardalanan nami manugu-nugu hami jala unangi ngok dosa nami dosa na sohusa ngajahami na sadar hami Tuhan asalamu boto hami diakka nahumurang sai toktong mahami di bagasak kategorami sesama dosa nami jalatung unang uhum hami ala di dosa nami jalo matang yang namion asatung terbahik kami majalo pasu-pasum di ngolu nami siganu pahari jalo majakun mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Marede mahita papungu pelean. Tu
koma peliata. Ali dewata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon nadenggan doh nasa ulibasa nama uliutus. Ho pasahatami masian dan nilehon mi tu hami pelian nami tu ho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa ho parahasia kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Doh di portibion. Buhay marohanay marahite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hai madok muliate tu ho. Marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya sauk malomoni roham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangu luas siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu. Jala diramoti Tuhan Dewatama hita. Di sodakon Tuhan Dewatama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewatama bohina tu hita. Jala di pasorohon madamena tu tod ditabe. Yang mana itu?